Мостай Кәрим. Һавалағы бүркет һымаҡ ғорур инем, йәш инем. Бар донъяға баш бирмәнем, мөхәббәткә баш эйҙем. Үтте йәшлек, еле үтте. Артында туҙҙы туҙан, хәҙер инде уҙыр юлды туҙан туҙырмай уҙам. Тик бөгөлмәҫ билем хатта Пәйғәмбәр Мөхәммәткә. Нескә талдай бөгөлә ул һаман шул мөхәббәткә. Юл усланыр, ап-аҡ ҡарға ҡапланырҙар түбәләр. Шул саҡ бер юлы әйтелер, әйтеләсәк тәүбәләр. Әммә әжәл ҡаршыһында теҙләнергә самам юҡ. Шул уҡ мөхәббәт алдында теҙләнермен, сарам юҡ.